Takk kærlega fyrir að horfa á þættina mína. Það hefur lengi staðið til hjá mér að bjóða upp á áskrift þar sem dyggir aðdáendur geta fengið auka þætti og auka efni og haft enn meiri áhrif á þættina. Kíktu inn á sölvitryggva.is til að hjálpa mér að gera enn fleiri þætti með áhugaverðu fólki fyrir aðeins 990 krónur á mánuði. Gaman að fá þér þáttinn. Já, kegja. Gaman að koma. Ég langar kannski að byrja bara á þessu sem við vorum að spjalla núna. Þetta Já. Með að þú hefur reynslaði að vera í fangelsi og reynslaði líka að vinna með mönnum sem eru í fangelsi. Já. Þetta þegar menn eru eða einstaklingur eru búnir að koma sér á beinubrautina en svo er kerfið svo seint og svo ert að fá kannski dóm fyrir eitthvað Akkurat. Löngu, löngu seinna. Það sem vantar í dómstigi okkar er eitthvað skona svona Já, ok, þú veist, þú ert að gera gott núna og gefið bara hérna annað tækifæri. Veist, þetta er alls svo ég verið með stráka sem eru kannski hafa kyrt fullir. Veist, og það er rosa harði dómar við því Mm-hmm. Svo er þið bara tekni kannski ekki með aukuskriftin að keira og auðvitað er ekkert að keira og við vitum það alls saman en þeir eru kannski komnir á fulla ferð í kirkjuna þú veist, þeir eru komnir fulla ferð í starfi þeir eru í þjónustu þú veist, og þeir eru bara breyttir menn þú veist, og maður bara sér það þú veist, og bara sér það í augunum á þeim og sér það í viðmótinu fasinu og þá allt í henni þurfa að fara í fangelsi og mér finnst þetta svo ósangjant sko, af því að þarna er kannski komin einhver gluggi sem þeir hafa aldrei fengið áður af því að oft eins og einn strákur sem er hjá mig núna og veistum að lífið hans bara er ein hörmungar saga bara ein hörmungar saga og hérna úlingaheimili bugl, bara veist, svo bara fangils átjónar á inn út í fangilssysteminu og svo var hann bara komin til okkar og er komin til okkar og er komin í góð mál þú veistu að fara að ganga ótrúlega vel og veistu að það bara herðu, já, þú veist einna 24 mánuði svo þetta fara klára hérna, þú að því að dómstigið er svo lengi, það er allt svo lengi að gerast hérna. Hvað gerist þegar einstaklingum er kift aftur inn í fangelsi eftir þeir eru komnir á beinubrautina, verður þá mikið bakslag yfirleitt? Bara, þú veist, þeir eru góðu kannski fyrsta tvo mánuðin inni mm-hmm. en svo bara, þú veist, fjara það út, sko, ja. Og jafnvel ekki einu sinni það, sko mm-hmm. og það því að þú ferð þarna inn í eitthvað umhverfi sem er ekki beint, þú veist, upplífgandi lífæðin sem komið á hana stað eru, þú veist, við erum með svona heimhópakerfi, þú veist, svo erum við með þú veist, samkomur og við erum með þú veist, og svo náttúrulega er margir þeirra líka nýri, sem koma nýri lausn þú veist, mm-hmm. er að fá hjálp þar líka mm-hmm. veist, þannig að það er rosalega mikið verið að gera til að hjálpa þessum einstaklingum mm-hmm. og svo fara henni hitt umhverfið þú veist, það er svona dinglaur bjöllinni og það er sagt alltaf við já, skoðum þetta skilur sem að þarf náttúrulega að gera og maður skilur það alltaf út af því að þú veist, þú getur eitthvað að gera föngum einhverja væntingar en einhvern veginn allt fer á hold og það fyrir mann sem er búin að eiga alla ævi í sársauka og að særa sjálfan sig og aðra í samfélaginu okkar þá er rosalega litla líkur og viðkomandi ná að halda sér inn í þessum aðstæðum Þegar þú segir hérna í kirkjuna Já. Þú ert með er það þínu vegum söfnuður eða? Já, við erum búin að vera með kirkju, við erum nú alveg stórt teimi í kringum þetta, þú veist, þetta er svona hérna sem að já, við erum með kirkju sem heitir Kerstafæði Reykjavík mm-hmm. og þar er á föstudögum mikið af ungu fólki að hittast mm-hmm. og sunnudögum erum með svona meiri fjölskyldustemningu en alltaf ekki mikið núna á þetta ástandinu nei, nei. en þar erum við búin að vera að hjálpa fólki þú veist, síðust 13 ár mm-hmm. Erum endalaust að gefa á okkur þar og þar er alveg rosalegt utanumhald og erum einmitt með United líka sem er með áfangaheimili draumasetrið mm-hmm. þeir eru hjá okkur á mándum eða semst í húsnæðinu þó að þessi ekki beintpartur af kirkjunni sko. Þannig að það er rosalega mikið hjálp í húsinu hjá okkur mm-hmm. þú veist þannig að upp í Hveraboltinni þú veist og það er svo sorglegt þegar maður sér að því að sko Þetta er alltaf svo litli gluggar, þetta er eins og meðferðakerfi á Íslandi í dag, þú veist, hvernig er það? Þú lendir í ykkur harkalegu og þú upplifir bara, wow, ég verð að vera eitrú, þú veist, þú fær einhverja umkunn að vera niðurlæðingu eða það. Er eitthvað sem gerir sem verður til þess að þú opnar á möguleikan að þú vilja gera eitthvað. Mm-hmm. Já, það eru, talaðu við okkur eftir 6 mánuði. Já, einmitt. Og eftir 6 mánuði, hvar verði þá? Verði lifandi? Þú veist, við heldum einmitt en að við bara haldum lífi, sko, þú veist, út af öllu unga fólkinu sem er að deyja, þú veist, og báða systir mínar hafa þetta áður þessu. Úr hverju? Fíknivandanum. Er þetta, að því maður heyrir þetta mikið ef maður er ekki inn í þessu umhverfi, þú heyrir maður þetta svona annars lagið, þetta með opióðana og allt þetta. Er ungt fólk á Íslandi bara að hrynja niður úr þessu?
Er þetta mjög falið vandamál? Þetta er rosalega falið vandamál og hérna og sko eftir þetta átaki fyrra þá sko bæði hún hérna Bára sem að gera alveg frábært starf veist, út frá hérna og að breytt líf og svo heldum við þetta að haltu lífi og ég held að við náða þess að svona kannski aðeins að opna augu fólks og fólk svona fengið svona aðeins svona wow, þú veist hvað er að gerast þérna þú veist, út af því að sko en vandinn er samt þarna og núna meira en nokkru sinni fyrr held ég sko þótt að sko ég held að dauðsföll í dag séu meiri heldur en þau voru og þar held ég líka alveg að COVID sé alveg að spila inn í skilu þú veist að öll þessi einangrun allt þetta, þú veist að það er sko hver er grunnþörf mannsins að vera tengdur þú veist að tengjast og eins og ég sko þú veist ég var bara orðin ótrúlega hræddur um okkar skjólstæðinga svona kannski ég myndi segja kannski 40% af okkar skjólstæðingum eru fólk sem hefur áttu fíkni vanda að stríða og sko svo áttu bara lokaöllu, loka kirkjunni, loka skilu þú veist og það mér fannst það rosa erfitt út af því ég veit alveg hvað það skiptir miklu máli fyrir fólkið Þú ert líka í lausninni Já Hvaða hópar af fólki er þetta sem er að leita til ykkar? Í lausnina? Já Það er bara Bæði allir Bæði þar og í kirkjuna? Þetta er alveg ótengt Ok Þú veist bara, kirkjan er bara er eitthvað sem er alveg ótengt lausninni Lausnin er bara hérna algjörlega hérna faglegur staður þar sem við erum með hvað erum að komin í einhverju 17 sérfræðinga núna sem eru að taka viðtöl og erum að fá alveg rosalega mikið fólki í gegnum húsið og það er bara, við erum með rosalega mikið af hjónum við erum með mitt, ég og kona mín erum með mitt með podcast sem heitir sko, von ráki og þetta er betri leið það sem erum að stuðla svona samskiptum og svo leis þannig að þú veist, það hefur verið rosalega mikill eye-opener fyrir að vera opnað augum margra, svo þessi ekki sletta hérna, og það er svona við erum að fá rosalega mikið hjónum, pörum áfalla fólki, kvíða við gefum okkur rosalega mikið út fyrir að hjálpa þannig fólki, erum við alveg ótrúlega mikið að hæfa og góðu fagfólki þar inni En þegar að það sem langaði ekki sér svolítið að spurja þig við komum síðan inn á að því ástæðan fyrir þú ert í þessu öllu er væntanlega út af þinni fortíð og þinni sögu Algjörlega. En mér langaði dóldið að tala það við þig en mér langaði aðeins kannski þegar þú ert bæði kirkjunni og lausninni þá sérðu væntanlega aðeins í þessu COVID-tímabili færð smá innsýn inn í hvað er að gerast sko. Bara... hvaða hlutir að því maður hefur heyrt maður tala við sálfræðing og gæðleina og þeir tala að ákveðna hlutir eins og kvíði, þunglindi og fleira sé bara á leiðinu upp. Algjörlega. Hvað eru þið að sjá? Sko, það sem að við erum að sjá gríðalega aukningu síðasta mánuður, stæðasta mánuður í sögu lausnarinnar. Miklu meiri vandi og það sem er kannski vest finnst mér af því að sko ég brenn rosalega mikið fyrir heilbrigðum fjölskyldum og það er svona bæði það er svona hugsjón lausnarinnar að stuðla heilbrigði fjölskyldna á Íslandi til að búa til heilbrigði einstaklinga sem búa til heilbrigði samfélag og það sem að við erum að sjá rosalega mikið og bara fólk sem er í parsambandi sem er bara að gefast upp og heldur bara að það sé að gefast upp á makanum sínum þú veist að makin er svo óþolandi eða erfiður en það fattar ekki sko þú veist að maður segir síðan bara þú veist ok hvað, þegar þú horfir á spennumynd, hvernig líður hvernig líður svolítið að horfir á spennumynd eftir ekki spenntur en þú horfir á hrollöki það var á hrættur, hvað er í gangi samfélagin okkar akkurat Það er bara endalaus ótti, endalaus loka, endalaus eitthvað svona bara, þú veist, vera og ég er alls ekki að gera lítið úr COVID og ég vil alls ekki vera eitthvað talsmað þess langt í frá, en við þurfum átt okkur líka á því hvað er að gera straumvörlega, því þetta hefur alltaf áhrif á okkur. Og það að vera innilokaður alltaf með börnið þín sem eru yndisleg og ég elska börnið mín, þú veist, ég á 8 börn og þau eru yndisleg. 8 börn? 8 börn, okay. En þetta er samt alveg meira álag, allt í hennu allir heim úr skólanum, þetta er bara auka, og ég skildi nú ekki því, mér hefði bara fundist núna, sko, að stjórnvöldu er bara átt að halda sumari núna, sko, bara allir sumafrí. Tökum bara þreikið okkur sumafrí núna, í staðan fyrir að setja einhvern veginn allt á hold, sko, þú veist, en sko, þannig að þetta er svo mikið álag á fjölskyldur, heimilisofbeldi fara upp, alveg bara, alveg bókað og maður finnur þetta alveg að fólk er bara með miklu, sko, ef þú skoða bara taugakerfið, þú veist að, og þú getur annarkvægt sprengta upp með því að fara í kvíða eða maníu eða svona, þú veist, svona ennan yfirsnúning eða fari niður þar sem hún fyrir depurð og þunglindi eða svona deyfist allur og svo þetta með álag í líkamanum
Þú veist, vanlega kannski bara það að eignast tvö börn er álag, þú veist, og við erum með tvö börn undir 4 ára er álag. Algjörlega. Þú veist, og í parsambandi er bara erfitt. Algjörlega. Og svo núna ertu bara komið með einhverja innilokun og loka þetta og loka hitt og allt þetta púsl. Það verður bara ótrúlega erfitt fyrir fólk. Og það svo mikilvægt að við leitum okkur aðstoðar þá. Af því að sko kostnaðurinn við það að skilja við getum ekkert reiknað hann sko. Nei. Og kostnaðurinn á öllu þessu COVID við erum ekkert að sjá hann núna nei, sko. Nei, við erum ekkert að sjá hann á næstu árum sko. Og einhvers staðar sá ég því fleitt ég veit ekki sjálfur að sjálfsvíu hafa fara gríðarlega mikið upp við erum nú með frábæran starfsmann inn úr Sigurbjörgu hjá okkur sem er einmitt að framlega mynd sem heita Þögul tár sem er hérna undir sem er sjálfsvíu og hérna veist, hana, þetta er alveg, þetta er svo stór vandi og það er svo erfitt að halda á svo og ég öfund ekki þríeykið eða stjórnarmenn að þurfa að vera að taka einhverja ákvörðun þetta má ekki eða veist, en við þurfum samt að skoða heilda myndina finnst mér Algjörlega, algjörlega og þetta sem kannski það er búið að tala svo mikið okkar viðkvæmustu hópa Já. Að þetta, þú veist, margir af þeim sem eru að leita til ykkar eru væntanlega eitthvað sem maður myndi flokka líka sem okkar viðkvæmustu hópa Já. Fólk sem eru í einangrun, fólk sem eru að glíma við andleg veikindi, Akkurat. Fíknisjúkdóma, áföll og fleiri þeim Akkurat, sko Og hvað eru fíknisjúkdómar, svona samkvæmt öllum í dag, sko, svona nýjastu rannsóknir sýnallar að fíknisjúkdómar eru bara tengsla vandi Æmitt. Og hvað gerist þegar allt, öll tengslin eru tekin að þér? Það er oft talað að andstæðan við fíkn sé tengsl Bara algjörlega og það er ekki síst tengsli sjálf að þig og það er svo erfitt þú veist að þegar sko heilinu er hann upplifir hamingju gegn tengsl þá fer hann að framlega bóðefni fyrir að líða vel og það er þrenns konar tengsli sem við getum átt það er tengsli okkur sjálf það er tengsli annað fólk og svo tengsli eitthvað konar æðri mátt eins og þú skilur hann það er ekkert annað sem að gera okkur raunverulega ég meina að frábært eignast nýjan bíl það er alveg fínt í ykkur tíma nýtt hús, en það gefur einhver fyllingu og það er svo mikilvægt að við skiljum virðið okkar út frá því hver við erum en ekki hvað við gerum og við Íslendingar erum alveg bara rosalega aftalega þarna í tilfinningagreind og nú er ég ekki að segja þetta eitthvað dæmandi en eitt þannig en ég meina að hvað var sagt um að þegar maður fór að gráta ertu sterkur Já, kynntu svo bara herða hjartað og vera sterkur eða, og tilfinningagreindi er svona kannski svolítið nýtt fyrirbæri á Íslandi, allavega hann eins og ég ólst upp að kannski er þetta miða við það, en þú veist alveg hvað er að tala um þetta, svona, þetta er svona að vera sterkur og skara fram úr og vera duglegur En hvernig aðeins svo skiptum aðeins takti mitt, að því úrst að tala um þetta með að gengja tárunum og allt þetta, Já. Við færum okkur aðeins í bara þína sögu og þína æsku Æðislegt, já, förum að snáka Þú ert að skrifa bók já. Hvað er hérna, því saga þín er rosaleg Hún er vægast sagt rosaleg, já Hvað er hérna, og að því það leiðir síðan í allir þessar hluti sem úrst að gera núna en að hjálpa þeirri fólki og okkur svona Akkurat. Hvað er hérna Hvernig var æska þín? Hvað var maður að byrja, sko þú veist að hérna, þetta mótast rosalega mikið á fyrstu svona bæði sko fjölskyldan mín eða semst móðir mín og við krakkarnir mótumst svolítið mikið af þessum fyrstu árum sem er alveg gríðalegt ofbeldisamband sem að móðir mín er í það sem að ég er að horfa upp á hluti sem að er bara hrottalegir og einhvern veginn læri veist, ég var búin að fara tvisar í kvenna hverja því erum 8 ára sko búin að búa þar sko í eitthvað tíma Bjóstu þar með mömmu þinni? Já, þá bjóði þar með mömmu sko flúðu við og einhvern veginn hélt ég samt alltaf að þetta væri pappi minn sko og sagði nafnið hans alltaf sko sem eftirnafni mitt Þessi maður sem mamma þín var í sambandi með. Já. Þetta var ekki var þetta fósturpappi þetta? Já, þetta var fósturpappi minn, sko. Mm-hmm. Og einhvern veginn geðveikinn og ég get bara sagt það, sko, því ég náði skýrslutnað mína til barnavendar sem að birtast í til dæmis í þessum bókum, í þessari bók sem ég skrifa. Þú veist að það var bara rosa erfitt, sko. Mm-hmm. Það var bara, og sko, með þess að lögmaðurinn hjá barnavendarnefnd þegar hún rétti mig, eða semst þegar hún hringdi í mig og svo skýrslutnar væri tilbúnar, þá sagði hún sko að það væri hún sagði, fyrir geðu ég alveg, fyrir geðu hvað það er bara eins og þú hefur gleymst hana, veist, og þessi bara þessi orð þau sökku bara henn inn og bara elskaði mengina þú veist hvað, nú er ég alls ekki að gera lítið úr hérna
ást móður minna til mín eða eitthvað svoleiðis en sko þegar þú ert svona brotin svo það hefur svo lítið að gefa og að horfast í augu við að sko eins og hvernig systkinin mín voru tekin af heimilinu en ég var skilin eftir og veist þú bara veist, hvernig að takjast veist, hvernig að barnaðan skili mig eftir inn í þessu voru systkinin tekin af heimilinu út af ástandinu þau voru tekin sem þau eru í forræðisdeilu sem þessi maður er í forræðisdeilu við mömmu og það er alltaf að vera að berjast þau sko og ég meina og einu viðtalinu segi ég sko já þú veist mamma er alveg að fyllir í sko en þú veist það er betra að vera þar en þarna eða þú veist að og líka bara þú veist sjá sjúkraskýslurnar sko Baldur kemur hérna búin að vera með magaverk í eitt ár og fer í magaskoðun magaverk í eitt ár sko þetta er bara kvíði einmitt þú veist en það er ekkert neitt gert þú veist og það er líka sem maður upplifir ekkert svona þú veist maður ég þurfti bara að vinna á faglegan hátt aftur með alla æskuna mína og líka bara þú veist að skoða allt þetta ferli þá er maður svo bara wow ég þarf líka bara að fara annan hring að biðja fólk afsökunar af því hver ég var líka af því ég sá það ekkert svo vel fyrir þú veist fyrir 14 árum þá legg ég allt til hliðar og bara sný lífi mínu við og þá fer ég að gera upp æskuna tala við og gera bara upp það sem ég gert öðrum sko en einhvern veginn að horfa líka á það hver ég var eða hver ég varð er rosalega erfitt líka núna að ég er rosalega miklu heilbrigðari núna heldur ég var þá og þá sé ég bara, þú veist, og ég er bara þú veist, hvað gaur er þetta, þú veist, hvernig gæti ég gert allt þetta en horfandi á æskuna þá er það svo skiljanlegt samt líka, þú veist, að ég hafi gert þetta þú veist, ekki það þetta sé ykkur afsökun fyrir mig þess að fría með ykkur ábyrð bara alls ekki til fulla ábyrði sem ég gerði en þetta er útskýring á hegðunni Þegar að þessi kona segir það eins og þú er gleymst erum þó bara að tala að hún lesi þessar skýrslur Hún þarf að lesa allar skýrslurnar út af þessum persónuverndadóti sko einmitt. Þú veist að og bara, já, einmitt og það var alls í okkurum líka að heyra þetta frá henni já, þú veist að ég var bara, hvað er í þessum skýrslum og fór að lesa þetta og þegar ég lesi þetta sko að þá sér maður svo vel sko hvernig hversu sjúkt ástand var í gangi hversu, og án þess að vera dæmi eitthvað sært fólk særi fólk akkurat veist, og hérna og svo fæðist maður inn í það veist, og svo lendum við í þessu ofbeldi þarna sem var náttúrulega bara veist, þetta var svo hrottalegt allt saman á svo veist, að láta mig horfa á þegar maður að gera eitthvað hrottalega hluti þú veist, og láta þig horfa á já leta mig horfa á þegar maður að mynda maður já þá veist, let mig veist, setti sískin minn í rúm en og læsti hurðinni eftir að hann búin að sparka purrinn eitt morgunni sparkar purrinn kemur inn, læsir þau inn í herbyggi þegar hann búin að svæfa þau og veist, kemur svo fram og lætur mig horfa með hennar að lemja hana sko. Hvort gamall? Þarna, sko, ég gerum ekki annarkvort er þetta, ég held þetta sé þegar við förum í fyrra skipti á hérna, hvernig að hvað og ég held þetta sé því ég er kringu 6-7 ára, veist, ég held þetta sé þá frekar en því ég er að verða 8 ára Þetta er náttúrulega að láta 6-7 ára gamalt barn horfa upp á þeirra að vera lemja mömmu þess. Það er náttúrulega rosalegt, sko. Það ristir náttúrulega rosa djúft. Já, líka, sko, svo lesi skýrslurnar, sko, og það er lesi viðtal við hann, þar sem að hann segir, sko, ég hafi verið vandamálið í sambandinu þeirra, sko. Þú veist, og maður hugsa, sko, rosalega er hann lasin sem maður í dag hugsa maður það, en svo líka rosalega vant að vera þessi lill strákur, skilur, sem maður bara, þú veist, að því að innst inni eru náttúrulega litla útgáfuna af okkur sjálfum og þurfum svolítið að, og það hefur kannski verið challenge þegar að læra að elska hennan litla strák hérna, að því að svo hefur kannski minn vandi eftir að ég snýfi lífi mínu og fyrst inn í kirkjunni og svo meira að fara að hjálpa fólki líka fyrir utan kirkjuna þú veist sem að ég ger meira í dag þú veist, ég er 2 daga í viku kirkjunni og svo 3 daga í lausninni og hérna en það er einhvern veginn sko að vilja bjargullum þú veist, það er svo mikil þörf hérna innra með mér þú veist að ég fæ fjölskyldu sem er með eitthvað svona svipaðan vanda sko, þú veist að þá vill maður bara svona bjarga fólki sem maður vill bjarga þeim frá þessu það þurfa þú veist, börnunum sem þurfa að upplifa þetta, horfa upp á þetta, skilja, því maður þekkir þetta svo vel. En hvað myndirðu segja, sko, með breyttan tíðaranda, viljum við ekki trúa því að þetta sé
svona sjaldgæft í að það sé auðveldara fyrir mann, þó það sé náttúrulega aldrei auðvelt, auðveldara fyrir manneski sem er í þeim spórum sem móðiðin var í þarna að koma sér út úr þeim. Það er að segja að þú veist að umræðan er orðin öðruvísi, það er orðin fleiri okay. leiðir til hérna svona einhvern veginn, já, bara... það sem ég kannski reyna að segja er vill maður ekki reyna að trúa því að það sé ekki mikið svona í íslensku samfélagi akkurat í dag. Já, ok. Ég held að þetta núna í COVID sé aukast, sko. Já. Og hérna, þetta er alveg áhugaverð spurning hans alveg og hérna, þú veist, við erum með þetta hvað fokk ofbeldi og þú veist, hérna, me too hreyfingu, alls konar svona sem er svona baráttur hreyfingar gegn alls konar ofbeldi sem er ótrúlega gott, sko. En við meðum sem ekki gleyma því að ofbeldismaðurinn hann lætur konun að trúa þessi henni að kenna, sko. Mm-hmm. Vist, ég, þegar ég sé svona ofbeldismált hjá mér, mm-hmm. þá er að fyrsta sem maður þarf að klera með fólki. Vist, er þetta, þetta er ekki, þegar ég fer yfir línun að beita eitthvað ofbeldi, þá get ég aldrei kennt þér það, sko. Já, þú var svo ögrandi, já, þú hefur ekki átt að íti mig, eða, mm-hmm. vist, bara þegar að kallmaður fer yfir þessa línu að leggja hendur á konuna sína, þá er hann 100% órétti. Mm-hmm. Ég er bara alveg sem að hvað, veist, við getum ekkit ég er miklu sterkar en kona mín, mm-hmm. miklu sterklera vaxin og hérna og ég ætla að vona þetta ljómi rétt að sem ég er að segja, sko, þú veist þetta við erum 100% jöfn mm-hmm. en við erum sterkari líkamlega heldur en konur mm-hmm. og ef ég vel að fara yfir þetta skref veist, þá verði ég að taka fulla ábyrða því, mm-hmm. annars kemur ekki lækning og það er sem að maður sér veist, svo, hann lofa alltaf allir fögru, skilur, í byrjun þú veist að þá er þessi góði tími eftir að maður búin að meiða sem að maður verður líka rosalega háður. Hvernig virkaði það? Þú veist, þá er þetta bara, þú veist, þá er bara er svona, ég sé eftir þessu, ég ætla þú veist, aðeins að sýna hérna aðeins meiri vera góður við þið núna, þú veist, en svo í þessu tilfelli sem er náttúrulega kannski svolítið ekstríma, því þarna var þetta náttúrulega ég vil ekki vera að segja kannski siðblindur en ákveðin siðblinda í gangi að siðleysi eða svona skortur á siðferði sem að var til svo ofbeldi var svona hróttalegt þarna heima hjá mér sko. En undir restina þú veist að þá var þetta bara setta sólgleraugun út ógisleg í framan fara og setta eitthvað framan í út ógisleg sagði maður við mömmu þeirra já, þú veist, þegar hún kemur fram með glóru eða sprungna vör eða, þú veist, daginn eftir mm-hmm. og, en í byrjun var þetta ekki þannig og það er einhvern veginn sko að því það vill engin peita ofbeldi það vill engin berja fólki sitt mm-hmm. eða annað fólk það er ekki þannig en eitthvað stað byrjuð að gefa okkur afslátt skilur. Og það byrjar í þessu þegar að heimilisofbeldi á sér stað að ég fer að kenna þér aðeins þetta líka mm-hmm. þetta er líka aðeins þér smá að kenna þú veist, og ef að konan er þar þá er hún ekkert að leita sér hjálpar mm-hmm. það sem ég er að reyna að segja skilur. Þótt að hjálpin sér til staðar ef hún trúir því já, ég ítti við honum eða ég sagði eitthvað sem að leta hann gera þetta þá getur aldrei neitt breyst að þetta er ekki lengur mér að kenna að ég var að beita ofbeldinu mm-hmm. og, það er það sem er svo hættulegt ef ég svara spurningunni, ef ég er að ná svara sem þú ertu að segja, þótt að öll þessi hjálp sér gangi svolfi þá er svo líklegt að konan sé orðin beigð og brotin Akkurat. Og kenni sér þetta Akkurat. Þú veist, og hérna við skiljum ekki bara, vá, hún er bara komið með annan ofbeldismann. Hvernig var þegar þið fóruð í kvennaathvarfið? Mm-hmm. Var það engin breyting á þessu eftir að þið komið þaðan? Sko, þá er náttúrulega hættu að þið saman, sko, en svo kemur hann aftur eitthvað inn í líf okkar, sko, og gerir eitthvað ræðilegt aftur, sko. En svo bara, eftir þetta, náttúrulega bara líka brotnar eitthvað hjá mömmu. Mm-hmm. Þetta er náttúrulega búið að vera systematist ofbeld í mörg ár mm-hmm. sko sem enda ekki fyrir hennar bara þú veist að lögreglan er farin að koma heim skilur, veist, og þá fyrir við kvenna að hvar við en þá þegar þú tónum svona brotin skilur, að þá er sjálfsmyndin og það hvernig þú sér sjálfum að þig svo brotið að það er svo líklegt að fólk leita eftir í þetta og það koma aðra ofbeldsmenn eftir þetta. Já, já, þú veist, það kom hann að einn í miðinni sem að var meira maður svona andlegt ofbeldi, mm. sko, þú veist, en og einu sinna tvisar sem að fór eitthvað svona yfir strik eitthvað mér mm. en var ekki svona að beita þessu harða ofbeldi eitthvað mömmu minni, sko, en svo eftir hann komu fleiri sem beita ofbeldi, sko þú veist, en þá var ég hann stór, sko Ég ætla að mynda að segja ákvaða punkti að því þegar maður horfir á einstaklinga sem
endi í fangelsi og sérstaklega kannski karlmenn mm-hmm. og einstaklingar sem fara sjálfur í glæpi mm-hmm. þá eiga þeir mjög oft einhverja svona fortíð. Bara mjög oft sko. Ákvað punkti manst eftir í að þetta fara að hafa þannig áhrif á þig að þú fer kannski að beita sömu meðulum. Sem bara eins og ég segi sko einu tímpunkti var einn karlinn sem var mjög góður með samt þegar nýkominn á rauninu sko sem kenndi mér alltaf með eiturlyf. Ég svona 8 ára þá sko. Þú veist, þá læri ég allt eiturlyf og hvernig þetta allt virkar og þú veist, læra að sitja með tóbaksklút og læra að hlusta á Bubba Mortens og vera svolítið svalur, sko. Þetta 8 ára gamall? Ég 8 ára gamall, sko, og svo fer ég, þú veist, ég var í 10 grunnskólum. Já, alltaf að skipta? Alltaf að skipta, sko. Og það var líka svona, þú veist, það var þessi hjálp sem alltaf verið að hjálpa, senda mig þangað, senda mig hingað eða... sem var síðan engin hjálp sko þú veist þetta var svona þú veist þótt að fólk vildi gera mér að besta en það sem ég lærði bara ég held að það var í 4. bekk sko þú veist ég lenti svottalega einelti í byrjun 4. bekk og svo læri ég bara þú veist okay, ég get þetta ekki sko ég get ekki verið að láta beita mig svona ofbeldi þú veist þannig að fer ég annan skóla í endan 4. bekk sko og þá læri ég bara á fyrsta degi þegar að þetta aðkast byrjar þú ert nýi strákurinn sko mm-hmm. og það byrjar eitthvað svona að bara ráðast beint á stóra strákinn. Mm-hmm. Og það virkaði rosa vel sko. Þú veist þá fæk ég frið. Og þá lærði ég svona bara okay þetta ég get bara beitt ofríkið og ofbeldi til þess að og ég var ekki að meiða samt á þessum tíma var ég ekki að meiða eitthvað aukalega skilur þú veist. Ég var ekki að þótt að maður tæki síðan sjálfur þátt í einhelt til að vera ekki lagður í einhelt mm-hmm. og allt þetta sko, en maður bara gekk hart í verks mm-hmm. og svo var það líka bara svolítið svoleið sko, að ef að ég lendi í því að lendi átökum ykkur staðar eða komir í það hvort sem það var þá sá ég bara raukt mm-hmm. og ég meina að ég er kannski ég man ekki eitthvað gamall sko, ég er kannski verið 12 ára eitthvað svoleið sko, þegar þú veist, ég bara rifin af ykkurum og ég bara berja haustum í stjættina, sko. Veist, en ég veit ekki einu svona að því. Veist, það bara, þegar það ráðst á mig, að þá bara sé ég raukt. Veist, ég sé bara, þá kemur bara öll þessi reiði. Þú veist, að vera badn, að vera misnotaði kynferðslega, líkanlega, andlega, þú veist, engin svona þessi örugu tengsl sem er á að fá í æskunni, þú veist. Varst þú, þetta er sem sagt ekki bara ofbeldi í garð mömmu þinnar? Nei. Þú varst að lenda í þessu líka? Já. Ég lendi í öllum tegundum ofbeldi sem barn sem að hugsa skitur, sko. Er og ákvaða punkti að því, þú veist, einstaklingar sem eiga svona sögu, enda, mm-hmm. það er oft sem þeir eru síðan bara, þetta er kannski kringum unglingsaldrin sem að það er svona síga verulega ógæfliðina þegar þú ert farin að þú eru segir að þú sért sjáir raukt og sért að ertu síðan komin í neyslu eða hvernig sko ég er að lesa skýrsluna mínar þá er bara í kringum 9-10 ára aldur þú veist þá eru barnavenda fulltrúar að skrifa bara að það sjáist greinilega á mér að ég sé vandrabarn eða þú veist að mörkin af æskunni eru orðin sterk í mér undirförull óbrútin skilur þú veist og ég meina þegar ég var yngri skil þú veist þá var maður að stela rosa mikið og þú veist og alltaf einhvern veginn að en samt einhvern veginn bara að reyna að bjarga sig líka mm-hmm. þú veist þannig að ég held að hvenær ég fer að beita ofbeldi og hvenær, þú veist ég er orðin alveg grjótarður 10 ára skilurðu ég fer í neyslu svona 12-13 ish þú veist en ég er ekkert einhvern veginn svona þessi típiski alkoholisti sko að tala alkoholisma sko og ég pínu ósammála þarna líka sko þú veist að segja þetta svona stigvesnandi sjúkdómur og allt svoleiðis ég segi sko það er til 2 típur af okkur fólki með fíknihæðan sko það er þetta gamla þú veist þessir fyllibittur sem að þú veist byrja að drekka og svo þú veist og svo bara allt í hennu bara drekka frá sér vinnunum fjörst fertugt eða eitthvað svona. En svo er það við áfallabönnin, sko. Af því að leið og ég, hvort sem var tippex, sem var að sniffa eða bensín eða gas eða eitthvað sem ég drakk eða eitthvað sem ég gerði, ég var bara losnað við kvíðanóttin, sko. Einmitt. Þú veist, ég bara, vá, ég ætla að gera meira þessu, skilur. Og ég man maður að sniffa, maður gerði bara hvað sem er, þess að líði ekki svona illa. Af því ég fann bara þetta hérna. Þessi hnútur í maðanum sem ég var alltaf að fara til læknis út af sem ég skildi ekki, þú veist, hvað var að hann hvarf og ég var háður í að losna við hann og þróaði með mér fíkniðan út frá því, sko
Og sem er svo allt öðru sér heldur en þessi típiski alkoholisti. Akkurat. Þú veist að hérna, og ég held að sko bara í heiminum sem við lifum í dag, þú veist, með þessum öllum þessum fíkniefnum og öllu þessu bara social media og allt þetta dót sem er í gangi sem við getum bara fóðrað okkur með til að setja virðið okkar í eða til að fela bara svona, eða til að slökka bara á röddin í hjartanu. Þú veist, við erum öll með þessa rödd í hjartanu, hversu virðið við erum og þú veist, þessa góðu rödd hérna. Einmitt. Þú veist, en við erum svo duglega að slökka á henni, sko. En þegar maður elst upp við þennan hátt, þá er þessi rödd strax orðin bygluð og ónýtt, sko. Og maður áveiknaði ekkit eitthvað tækifæri út af því að þegar ég lendi í mótlæti, þá fer ég bara vörn. Einmitt. Þú veist, það er bara annað lag yfir hjarta mér, skilur. Þú veist, ég meina, maður kunni bara, þú veist, að ljúga og allt bara mjög ungur til þess að bara lifa af í þessu, sko. Þessi sniffa tippex og lím og endalega, varstu þú komin þannig strax í félagskap þar sem að hinir í hópnum voru líki í þessu? Já, maður bara svona, þú veist, lærði þetta og maður, þú veist, ég las þarna, ég man þegar ég komast yfir anarkísk kúkbúk, þá var ég kannski 13 ára eða eitthvað svoleið, sko, þá lærði maður fullt af þessu líka, sko, þú veist. Anarkísk kúkbúk? Já, þú veist, þá lærði maður bútið sprengjur og svona... þrýstipunkta á fólki og hérna og það snerist samt sko sjálfur allt rosalega mikið það einhvern veginn að vera öruggur. Þú veist að engin gæti meitt mig. Þú veist að ég man eftir sko þú veist að ég var lengi að koma þessari hugsun úr höfðinu á mér. Þú veist að þegar ég fór inn í herbergi með fullt af fólki þá var ég bara búinn að reikna út sko ef að eitthvað myndi ske. Þú veist ef að þú myndir vera með eitthvað vesen og þú værir kannski 3 þá er ég alveg búinn að sjá hvar öskubakkinn er og hvar allt er til að geta varið mig. En svo að því þú ert alltaf að hugsa svona, að þú ert alltaf að íta undir þessu ofbeldi sem hjá sjálfu þér. En maður fattar það einhvern veginn ekki að því maður heldur að maður sé bara að passa sig. En þetta er náttúrulega því að stundum talaði með streitu og svona bara fight or flight. Já. Að þú ert að lýsa því þannig að þú þessum aldrei komir inn í rými og þú sett að horfa á hvar vopnin er og svona. Það ertu alltaf stanslust í fight or flight ástandi. Sko. Algjörlega. Þú veist, og maður bregst síðan bara við, sko, maður lærir bara að bregðast harkalega við, sko. Mm-hmm. En svo bara, þú veist, líða árin og maður verður bara verri og verri, sko. Verri og verri í neyslu og ofbeldi, hvort vekja. Ég er bara mjög þakkláttur að ástandi var ekki svona eins og það núna. Þegar ég var að, þú veist, actually þurfti að þekka eitthvað, sem þekkti eitthvað, til að redda er eitthvað, sko. Mm-hmm. Núna þú veist bara eitthvað, eitt app í símaðin og þú veist bara, með endalega svona aðganga hverju sem er, sko. Já, þakka fyrir ástandið sé ekki þannig aðgangurinn hafi verið jafn auðveldur. Já. Já. Og það held ég hafi verið bara rosalega gott fyrir strák eins og mig af því að maður hefur komist hraðar í sterk fíkniefni, sko, þú veist, þá veit ég ekkert hvernig þetta allt saman farið eða þú veist, þetta hefði getað verið verra, ég veit það ekki. Verður síðan hérna vendipunktur hjá þér þegar að þú beitir mann líkamlega ofbeldi og hann lætur lífið? Já, það er náttúrulega sko náttúrulega bara rosalegt sjokk sem ég verð fyrir þá sko þú veist og hérna ég man bara veist, þarna, morgunni þegar ég frétti sko þetta sé bara hans lífsættulega slasa sko ég fer bara fer suður til kjafla ekki til Dóra sko sem að var hérna var maður systir og mömmu hann var pappi strákan sem hurfi í kepp annars stráksin sem hvarfi í Keflavík sem var svona hálfgerður uppeldisbróður minn á þessum tíma sko svona elskum maður saman og hann var svona kannski þessi föðumynd sem ég hafði þú veist að og ég er maður bara þegar ég labba bara inn í hurðina bara þegar ég sé hann bara brotnaði niður sko þú veist að bara gráta sko þú veist ég þessi harði ég var hann alveg grjótharður hérna sko ykkur handdrukkari þú veist í öllu fíkniefni og allt svoleiðis og ef gert hróttalega ofbeldisverk sem ég lýsi alveg ef að ritstjórinn tekur það ekki úr þá lýsi ég þessu öllu rosalega vel í bókinni þú veist að þegar ég fór að staða að skrifa svo bók þau segja sko ok, þetta þarf að vera uppgjör skil ég þarf að þýðir ekki fyrir mig að skrifa þetta og vera eitthvað meðvirkur með sjálfum mér hérna sko. Þú veist að þetta kemur bara allt í bókinni alveg nákvæmlega eins og þetta er og þetta, þessi slagsmálni í bæ voru bara opaslega lítið með allt sem annars sem ég hef gert sko. Þannig að atvikið þegar að þessi maður lætur lífið Já. Þú hafði beitt miklu verra ofbeldi en miklu verra sko. Veist, og það sem að lýsingarna sem er í bókinni er náttúrulega bara hrottalegar á því sem við vorum að gera við vorum ákveð teimi í gangi þarna, þú veist, við erum að byrja
þúst af því þegar ég er sko eitthvað kringum lýsi ekki 19 ára þegar ég kominn á Vog í þriðja skiptið. Þúst og bara það sagt mér ég að fara í ársmeðferð. Og ég sit þarna fyrir framan þetta fólk og ég hugsa bara ég að fara í ársmeðferð. Ég er ekki með aldur til að fara í ríkið. Þúst er bara eitthvað rangt við þetta sko. Og ég hugsa bara annað hvort það er bara að fara út núna og bara vera bara einhver fíknefna barón. Eða því það bara hætti öllu að fara í ársmeðferð og ég bara stimplaði út á Vogi og fór bara með þetta hugafar bara þú veist að verður hvort er aldrei neitt úr mér skilur þú veist ég get ekkert lært og ég get ekki gert neitt þú veist ég kann ekkert að læra og man skólastjórinn sagði við mér sko hún tók mig á eintal hún sagði mér sko með núll í öllum skólaeinkunnum þú ert eftir að falla öllum samræðuprófunum og þú aldrei eftir að verða neitt úr þér bara slengdi þessi andlit á mig þegar hvað 15 ára eitthvað 15 eða 16 ef maður ekki 16 ef maður að klára tíndabók já og ég sit þarna fyrir framan að stutt í samræðu prófin sko og þá hafði mamma verið í meðferð sko og ég bjó einn heima og það hafði verið bara svona gaur sem kom heim að líta eftir mér sko veistu, þá faldi ég strákan alltaf bara inn í skáp og við vorum að drekka og reykja og eitthvað þú veist þarna heima á þessum tíma og mætti ekki til skóla náttúrulega þú veist, 16 ára þú veist, eitthvað að búa einn og hérna En ég fór samt í öll samræðuprófin og náði þeim öllum. Bara til að sýna henni, sko, þú veist að hún... Ja. Og það var þetta var svo mikið sagan mín, ég var alltaf ykkur uppreist. Ég var alltaf bara ykkur stríði við allt og alla, sko. En þegar hún segir hann að þú er 19 ára gamall, tjekkar út á Vogi og ert búin að fá þessi skilaboð svolítið, það verður ekki úr þér eitthvað svona. Er tilfinningin þá þegar þú ert bara, er þú best, ég ætla bara að fara ólein í glæpina? Já. Er tilfinningin þá bara að hafa engu að tapa? Já, bara, þú veist, ég á ekkert... Já, á ekkert annan möguleika. Þetta er bara, ef ég, þú veist, þarna get ég kannski allan að vera bara ríkur eða eitthvað, skilur, þú veist, og svona var með þessa tálsýn, sko, þú veist, að þetta er alltaf lagi, ég myndi bara vera ríkur og eignast nóg mikið pening, að þá þyrfti ég allan ekkert að vera spá í þessu öllu saman. Mm-hmm. Og þá förum við bara, þarna verðum við ákveði teimi sem að bara storkuðum öllu og öllu, sko. Hvað eru hinir í teiminu í dag? Þeir eru einhverjir retrú og hérna, já, þeir eru allir retrú heldur samt. Já. Allir retrú í dag heldur, sko. Mm-hmm. Hversu, sko, þetta er kringum hvað, kringum aldamótin eða fyrir aldamót? Já, þetta er svona, já, einmitt. Mm-hmm. Hvernig var þá, ég meina, þessum tíma, þú segir handrukkanir, þú veist hvað, ég meina, hvernig glæpum voru í? Voru náttúrulega bara að selja og bara, og svo þurftum við náttúrulega bara að búa okkur til eitthvað nafn og þurftum að bregðast og svolítið harkalega við eitthvað sveik okkur. Mm-hmm. Og það var það kannski sem að einkenda okkur að sko, við bárum ekki virðingu fyrir einu en einu sko. Og við fórum bara mjög harkalega allir stóðum allir saman sem að alveg fram í rauðan döðun og vorum allir ungir mm-hmm. og stórhættulegir og stóð alveg skýtt sama og það var það sem að kannski einkenda okkur en sko, og það var ofbeldisverkin sem við frömdum þá og voru vægast að trottaleg sko. Mm-hmm. Og En síðan gerist þetta 2002 að Já. Þessi maður lætur lífið mm-hmm. Segir að það hafi ekki verið ja, alvarlegt óbeldi en það var samt nót til þess að hann lét lífið Já, það var náttúrulega auðvitað svakalega alvarlegar afleðingar mm-hmm. og við bara alls ekki gera lítið úr þeim sko. Þú veist, en sko að bera það svolfi að hafa að tekið lífa einhverjum út af einhverjum stempingunir í bæ skilur að það var mín refsing það var ekki mín refsing að fara ná litla hraun í hvað, veist, þessi fjögur ár sem ég satt inni mm-hmm. veist, það var alls ekki mín refsing var að þurfa að horfast í augu við það að hafa tekið 22 ára strák bara úr þessu lífi veist, að fjölskyldan hans þurfti að lifa með því mm-hmm. Þú veist, að fjölskylda mín þurfti að lega með því að nú var ég orðin bara dæmdur ofbeldismaður mm-hmm. þú veist, og allar þessar allt þetta mengi í kringum þetta þú veist, sem að þú veist, mammas, pappas, sískinans þú veist, frænkurans, frændans allt þetta þú veist, út af einhverju slagsmálni í bæ þú veist, og það er það sem að var refsingi mín, sko Dugði þetta til að stoppa það? Þú lýsir þessu þegar þú kemur þarna til þessa mann sem var svona svo föður ímynd fyrir þú brotnar saman í honum mm-hmm. Svo náttúrulega væntanlega manst eftir þegar þú fréttir manst eftir hvar þú varst þegar þú fréttir að hann væri síðan látin Já, ég manti því sko en sko áður en það gerist að þá veist að þá til dæmis bara veist, sitja þarna
heima hjá honum sko, þú veist, bara reykja og reykja og reyna ná mig niður á rýmyndi, þú veist, fara að gefa mig fram. Og sko, svo eftir eitthvað smá tíma þarna þá biðum að ná í mömmu sem bauð bjó eitthvað þarna rétt hjá sko. Og mamma kemur þarna inn sko, þetta var inn í Arvík. Og ég sit þarna bara, þú veist, alveg mölbrotinn sko. Með bara kveikt og textavarpinu bara ungu maður liggur þungtaldin á gjörgæslu eftir líkamsárás í Hafnarstræti stendur í skjávarpinu sko og hérna og mamma kemur hérna inn og hún labbar og horfir á hann strák í sófanum og hugsa rosalega líður þessum illa maður hann bara þekki mikið einu sinni sko Já, ok veist, og hún labbar hérna og er að spyrja að hún fekk ekkert að vita hvað hann var að fara að gera hérna sko hún bara lofa að sagði við hann að þú verður að koma aðeins með mér Og svo bara, þú veist, horfir hún á skjávarpið og horfir síðan á mig og svo sér hún að þetta er sonurinn, sko. Þú veist, og hann ætla bara kemur alveg massíft áfalla hana líka, sko, þú veist, en þarna bara var þetta bara, þú veist, einhvern veginn svo ljóst lifandi fyrir mér, sko, afleiðingin af neyslunum minni, afleiðingin af öllu því að ég hafði ekki stoppað, því að ég hafði, sko, tveim vikum í apríl, þetta er í maí sko 25. maí, 10. apríl þú veist að þá er ég öðru slagsmálinu í bæði sem endu með heilablæðingu sem að, þú veist, og ég var alveg þú veist, ég ætlaði ekkit að slást neitt meira skil, ég var alveg búin að ákveða það þú veist að ég ætlaði ekkit að þú veist að ég var bara hræddur að meiða, þú veist, og eitthvað farin í bæði ég ætlaði ekkit í bæði aftur sko en svo eitthvað, þú veist, þetta kvöld, eitthvað, búin að drekka nokkra bjóra að förum eitthvað að sann, skilur þú veist, og þetta var svo En þetta var náttúrulega bara rosalegt að vera síðan bara komin í gæsluvarhald. Mm-hmm. Ég held að vera, sko, svo fæ ég einna símhringi frá lögmanninu mín. Þú veist að ég fæ eitthvað að banka og svo er opnu lúan og ég fæ síman í hendurnar og lögmaður segir mig bara hérna, hérna málega núna aðeins breytt og ég er eitthvað nú hvað. Bara strákurinn dán. Og ég bara, ok, og bara rétti þeim, lendi bara í áfalli strax náttúrulega, mm. þú veist, þetta bara, og er búin að vera þarna bara, þú veist, að vona bara að það besta, þú veist, hann vakni bara strákur, hann verður bara að vakna þessi strákur, og hann vakna ekki aftur, sko. Mm. Þú veist, þar með var hans kafla hérna bara, kafli hérna bara búin, og ef að ég hefði hlustað á innsæði mitt og hætt eins og ég ætlaði að gera stoppað þá væri strákur líf í dag sko. Og það er refsingin mín sko. Mm-hmm. Og það er alvarleikin í þessu og það hvað fólki finnst eða hvað fólk hefur sagt eða alla blaðagreinarnar eða öll dómarkan sem ég hef mætt það er ekki refsingin mín sko. Bara alls ekki sko. Mm-hmm. Svo tekum við fangelsisvist Já. Fannst þér eins og þú værir þá eitthvað breyttur? Já, varanlega já. Þá, eða? Ég náttúrulega bara, þú veist, ætlaði bara ekki að beita svona harkalega ofbeld aftur. Mm-hmm. En ég var ekkert breyttur. Mm-hmm. Skilur, þú veist, þetta hafði alveg áhrif, skilur. Og þetta var svona alveg bara, þú veist, vau, ég verð að breyta og ég held ég að vera edru í eitt ár inn í fangelsinu, sko. Þú veist, og ég var samt alveg En þá að díla á fullu að rinni og þú veist að... Segirstu vera edru eitt ár inn í fangilsinu? Eru menn, hérna, er mikið að fíknefnum með á þessum tíma? Voru mikið að fíknefnum inn í fangilsinu? Já, fljótandi fíknefnum, sko. Þú veist að maður... Og það var alveg, þú veist, já, já, og allt að þetta koma því einskilur, þú veist, það er... En sko, svo gafst maður upp á því og svo einhvern veginn... En maður í einhverju stríði þarna við yfirvöldin innan... og fannst það allt rosa ósangjant sko því að mm-hmm. ég var edru en ég var samt að selja fullan inni þú veist þótt ég kannski ekki að gera það sjálfur en þá stóðum maður fyrir því að vera takin fíknefnin í fangelsið og maður svona var svona svolítið einhver spaði þanninni sko þú veist og horti upp til mín og það fór rosalega illa með mig líka skilur að allt í einu var allar hugmyndir sem ég fekk góðar Já. Þú veist allt í einu var allt sem ég sagði hrindið Þú veist, og það var rosalega mannskemmandi líka við fangavistina, þú veist, og þú veist, ég fór samt í skólanarna og kláraði stúdentinn og þú veist, og gerði náttúrulega samtalið helling fyrir svona til þess að reyna að gera gott úr þessu, skilurðu. Mm-hmm.
En hvað er það þó ákvaða augnablik gerði þó af því nú getur það er svolti langt síðan. Ákvaða augnablik í leiðir eins og hafi síðan raunverulega breyst. Sko það í kringum janúar 2007. Ég getum skrifa heila bók bara hraunni sko. En ég held að þetta sé ykkur 4-5 kaflar í bókinni sko. Litla hraun. Já, þú veist en bara þetta var alveg mjög skrautlegt og mjög áhugavert sko og tímabil. Og mjög áhugavert fyrir bara fólk skyggnast aðeins inn í hvað er í gangi þarna sko, þú veist og eignir líka fyrir mig að fatta bara þetta er bara strákar eins og ég sko. Mm-hmm. Þetta er ekki svo vondugallar sem ég er búinn að lesa hérna, þú veist. Þannig að en sko það er í að þá byrja ég allt í bara að vera ótrúlega hræddur í janúar 2007. Ég er ekki neina að sjá bara, þú veist, ég er komin hann bara, þú veist, farin að flytja fíkniefni, þú veist, búin að vera að reka hann eitthvað vændishús og, þú veist, og ekki neina með nóg af öldum og peningum og ekki neina, allt sem ég er búin að vera að berjast fyrir öllis ár, mannstu þarna, þú veist, ég sagði sko, ég ætla bara að vera sem fíkni hann bara, og ég ekki neina, fattaði sko allt þetta sem ég er búin að vera að leitast eftir, það var ekkert, Mm-hmm. Þetta var ekki, þetta var engin fylling fyrir mig. Þannig að ég fer bara í eitthvað alveg bara, ég man ég fór hann í einhverja vestlun, hvað heitir nú, betra lífi eða eitthvað, fyrir að kaup mér alla hugleyslu diska og allt bara, þú veist, og bara reyna að losna við þess að bara þess að tilfinningu, þú veist, að því að hún kom svolítið þegar ég fattaði bara það var þess að ég fengið svona eitthvað hvað enlightenment, hvað er gott íslenskt orðið við það eitthvað svona, uppljómun að ég var alveg búin að vera eftir ég kom út, þá var ég alveg búin að vera allt öðru sér karakter samt ég var ekki að beita ofbeldi og ég var að passa mig að vera heiðalegur í bransanum skilur ég var ekki svona eins og ég var áður ég fyrir inn, ég var allt öðru sér karakter og einhvern veginn að reyna að vera að gera allt gott en svo einhvern veginn bara fekk ég ekkert út úr því sko. Sem endar að ég fer inn í 12% dök 1. apríl 2007 Og það var ekki vel tekið á móti með þar, sko. Mm-hmm. Ég man ég komandi inn með þar og það var svona hort á mig, bara hvað ekki að reyna. Þú veist, það hérna, ég sem betur fer, þú veist, að leta ekki á mig fá og settist bara niður og satt aftast og þú veist, þá heyrði ég bara, þú veist, það sá ég eitthvað svona blaktandi von, ég sá bara eitthvað svona bara, ok, er þetta kannski bara máli? Að ég var búin að reyna, þú veist, hætti kókinu, hætti kannabisinu eða þú veist, ég var búin að reyna að stýra neyslunni og stjórna henni eitthvað, ég held að þetta væri neyslan sem var að valda þessari vanlíðan sko. Mm-hmm. En og svo þarna sá ég bara ok, kannski það er bara hættu allu hætti og það var ógislega erfitt sko. Það var alveg bara búin að vera í rosalega mikil í neyslu og rosalega langan tíma og strækaði bara á það og fór ekki neina meðferð og þú veist, ég með skoðun og Þórarinn Tyrfinssyni þannig fór ég ekki með aðferð ég hefði samt betur farið til hann sko, því að þetta var rosalega erfið tími þannig að veist, þessi fyrsti mánuði sko, að því ég er ennþá svona ruglaður og það er að renna að mér og bara í svona hálgerðu ruglaður geðrófi bara þarna fyrst sko, út af því að þetta er alltaf svo mikið búin að vera að nota kóka einn daglega í svona langa tíma og þú bara strækar át allt en svo fer ég í svona heimahóp og þar fer ég veist, að þessi fyrstu skref sem að maður tekur í spórunum sko, það er að finna sér aðeir um átt og það lá beinast við að vera bara kristin, við erum kristin þjóð og ég fer aðna og ég finn þar bara finn ég bara eitthvað sem að mér er bara að vanta alla æfi sko. Veist, það var bara eins og bara the missing link hefur komið bara innra með mér sko, veist, og þá fæ ég ennþá meiri von og sem, þetta sem var í fyrstu svona bara, veist, já ok, það kannski smá veist, ég man ég á með sponsor sko, veist, og hann svaraði mér geta og rakið hann bara fann mér annan sko, veist, ég var bara svona veikur sko. og það veist, ég var bara í alvöru að bjarga lífið mínu no. ég vissi bara þarna fyrir apríl okay, ég er bara annarkvort endurinn að geðspítala ég er að fara að svipta með lífi eða ég er að fara að brjóta ykkur að mér enda aftur í fangilsi mm-hmm. veist, ég fann það bara, veist, að þetta ég var orðin opbóðslega veikur veist, af þessu öllu og ég veist, er einhvern veginn með þá örvæntingu að leita mér að hjálp sko. Og ég man líka ég saði sponsor saði mig í fjórðarsporun sko. En yndislegur strákur sko. Veist, hann sagði sko, veist hvað þitt vandamál er Baldur og ég er svona
Nei, alveg bara beið eftir því satt sem hann satt hinum yfir borðið þarna upp í Ármúla, sko. Og hérna, og ég hef nei, og ég beið eftir að myndi segja, sko, þú bara búin að eiga svo bátt. Þú búin að eiga svo erfitt, Baldur minn. Og veist, þetta allt þeim að kenna eða eitthvað svo leið, sko. Og hann sagði, sko, þú ert vandamálið þitt. Og ég var næstu búin að ráðast á hann. Svo lasin var ég, sko, þú veist, allt svo erfitt með að heyra sannleikan sjálfa mig, sko. Okay. En þá fekk ég mitt aðra uppljómun. Bara þarna, þú veist, þegar ég var að hugsa hvað ég hvað ég gera hérna. Fekk ég aðra uppljómun og ég bara, wow, getur verið að ég þurfi bara að breyta sjálfu mér. Og getur verið bara að allt lægist ef ég breytist. Og það var svona upphafið að því að ég fór að geta breyst. Af því að þetta er ekkert að breyta manni með mína fortíð. Það er, þetta er ekkert eitthvað sem að er mikið að gerast, sko. Það mitt. Þetta er, veist, og þetta er ekkert búið að vera auðveld vinna síðustu 14 ár. Endalaust fagleiraðast og þú veist í kirkjunni, innri lækningu þú veist, og einhvern veginn en mér bar samt gæfa til þess að eignast einhverja auðmýkt í gegnum kristnina þú veist, í gegnum krist og þá trú til þess að vera tilbúin til þess að leifa fólki að tala inn líf mitt til þess að vera tilbúin að leifa fólki að hjálpa mér til þess að vera tilbúin að trúa því að kannski er ég ekki alveg með þetta þú veist, kannski getur þú veist, en það var sem hann fannst samt þótt ég var svona lasin þá var það samt það sem mér fannst alltaf þú veist, og ef maður var að beita eitthvað ofbeldið, þú veist, það var alltaf hinum að kenna, skilur, þú veist, hann gerir eitthvað að sér þú veist, það var eitthvað, en ég get alltaf fundið eitthvað að réttlæta ástæði fyrir því af hverju ég þurfti að gera þetta En hvernig er, sko Það lítur að vera sjokk sko þegar að þú ert búin að vera í þessu og svo ertu búin að vera hérna eins og segir áðan bara í hérna handdrukkun að reka vændishús og fíkniefnasölu og allt þetta. Já. Og síðan kemur þetta augnablik. Og þá ertu náttúrulega væntanlega bara hreinsað upp af bara efnunum sem þú ert búin að vera og allt það en síðan lítur að koma sjokk þegar þú raunverulega allsgáður horfist í augu við hvað þú ert búin að vera að gera. Svakalegt sko. Og það sjokk samt var miklu meira núna, nú er ég búin að vinna í sér bók í cirka 2 ár safna gögnum, tala við fólk og ég búin að reyna að gera þetta auðvitað er þetta bara mín upplifun, þessi bók og auðvitað skiljið það alveg skiljið, þú veist að mín upplifun sem batn og mín upplifun sem er ekkit endilega 100% rétt skiljið en ég samt leitast eftir að tala við fólk sem var á hverju tímabili þess að reyna að fá heildar myndina og það hefur verið, já, ég hef bara sagt guðlega forsjá og magnað að sjá hvernig guð hefur samt leitt fólk í veg minn á eitthvað fáránlegan hátt sem að voru áhrif og valdar í lífi mínu sem ég var kannski bara búin að gleyma sem ég fór í markþjálfanám þar hitti bara lögguna sem að var að eltast við mér nóttina sem að þetta var allt í gangi og svo bara fyrir í Harmageddon þá hefur önnur lokað samband við mig sem að var með allt í kringum mál litlu systur minna þegar hún dó sko veist, þannig að, og þannig ég að fá alltaf svo heildra en að mynda af allir sögunni til þess að geta skrifa hana eins rétta og ég get Hvað kom fyrir litlu systur? Hún dó þarna það voru 2 strákar sem voru með hann í partí og hún átti eitthvað MDMA þarna hjá þeim sem var þetta PMMA, eitra MDMA og lést og hérna sem var næsti til þess að ég bara var aftur komin í gamla gírin, sko, samt er ég búin að vera þarna í 3 ár, alveg edru, predika fyrirgefningu þú veist, hjálpa fólki elska fólk veist, og svo bara kemur þetta bara heima að mér og bankar upp á heima að mér, þú veist og það var ógeðaslega erfitt, sko, þú veist að sjá einhvern veginn, svo var líka svo erfitt að vita ekki hvað er gerst og löggan hélt mér rosalega mikið fyrir utan þetta allt og kannski sem betur fyrir í dag sko, en ég man alltaf eftir ég fæði þess að fréttir og það er bara eins og ég fá bara rítið í gegnum hjarta sko, veist, þetta var bara, veist, bara litla systir mín eina sem að var ekki svona, veist, hún var svona skásta og svona hetjan okkar myndi gáða menni svona ring sem stóð hetjan okkar í, veist, var landslinn í fótbolta og þú veist, það var svona bara já, úff eina sem að kannski við vorum alveg bara öll bara já ok, hún var alveg í háskólan og stemdi að fara í sálfræði og þú veist þetta svona, svo bara dettur hún í þarna ammælistæðin sinni, hún 20 og fer hann í eitthvað vitlis partí og tekur hann einhverja töflur og
svo er hann bara dáinn og svo frétti ég löngu seinna sko þú veist að þeir voru bara með vídeóvél á henni þar sem að hún var hálf nakin bera ofan en lögreglan segir mig þetta ekkert fyrir einhver 8 mánuði seinna eitthvað sko mm-hmm. sem var kannski eins gott líka sko því að hitt var bara nóg erfitt það er að hef ekki komið henni til hjálpar sem að annar er satt sér henni fangilsi fyrir og út af því að sko gömlu félagar minni komu til mín sko þú veist daginn eftir og þeir sögðu bara veist, það er allt brjálað Baldur yfir þessu í undreimunum og við viljum bara fá að sjá um þetta fyrir þig þessi gauður á að geta komast upp með þetta þetta litla systín og hérna bara kinkaði kolli núna og leið mig bara sjá um þetta og aldrei hugsa um þetta aftur og leið mig bara, veist, ég komið með tók gauður sem ætla bara fara í þetta veist, ganga frá honum og þú þarft aldrei að hugsa um þetta og ég bara kinkaði kolli maður veist, bara í öllum sársökanum og ég er söldu saman, bara kinkaði kolli og en svo daginn eftir, þú veist, þá fer ég út að hlaupa og við vorum alltaf oft að skokka saman hjá systir mín þannig Breiðvíkinni, ég bjóð þar sko, þannig niður á hafið og ég fer eitthvað út að hlaupa þannig, svo, þú veist, ég get ekki útskýrt þetta en allt í henni leið mig bara, þú veist, ég sá hann ekkit en þannig, en allt í henni leið mig bara eins og hún væri þetta með mér og ég er eitthvað að hlaupa maður og svo heyri ég bara inn í höfðun á mér og röddin hennar segja við mig hvernig viltu muna eftir mér og maður kennst náttúrulega bara við þegar maður talar þetta út af því að sko þú veist, bara fatta því shit, ég er að gera þetta bara geggju mistök maður alltaf því að ég hugsa um hana þá eftir að muna eftir ég að setja já við að láta gera eitthvað við þess að gauðra sem bara eins langt í frá að vera kristilegt og hugsa skitur og einhvern veginn allt sem ég búin að gera sístu 3 ár að berjast fyrir að gera, hústu, hjálpa fólki ég einhvern veginn bara allt farið út að einni ákvörðun mm-hmm. þannig að ég hringi strákana og ég segi bara stopp hústu, bara ekki, þið gera ekkert við hann láta hann bara alveg í friði og þetta, þú veist, og horfandi á þetta í dag fyrir mig að, þú veist, að þá var þetta guð eins og ég skil hann að koma til mín bara með sinni miskun og segja bara heipaldur út að fara vill sátt og það þannig sem að ég sé guð svo sterkt í lífi mínu aftur og aftur að því að fyrir manni svo með að breytast þetta er ekki, þú veist, ég er ekki einhver strákur hérna sem að hólst upp við eðlega aðstæður þetta er svo mikið sem þarf að breytast innra með mér mm-hmm. og þarna var bara restin af einhverju gömlu að deyja innra með mér líka mm-hmm. þú veist, að því að og það var alveg, þetta var alveg erfitt samt mm-hmm. þetta var ótrúlega erfiður tími, sko, þú veist að jarða litlu sýtti sína, sko Sæðilegt Af hverju ákvæmst að gera þessi bók? Rósku spurning, maður Þessi bók er gerð til þess að gefa fólki vonum endurreist þú veist að það sé að strákar eins og ég og stelpur sem að alast upp við erfiðar aðstæður og enda út í vökandi þú veist að það er möguleiki á endurreistn raumverulegri endurreistn mm-hmm. skilur, og út af því að veist, ég sé svo oft fólk ná svona einhverjum smá en einhvern veginn ná aldrei þessu fullnaðar skrefi þú veist að svo bara afturkonur í fangilsi eða, þú veist að það hefur einhvern veginn vantað eitthvað upp á til þess að fólk geti átt þessa raumverulegu endurreist mm-hmm. og þessi bók er skrifuð til þess hún er líka skrifuð til þess að hjálpa okkur sem samfélag að kveða niður þetta ofbeldi samfélag mm-hmm. veist, ég tala þarna á hátt sem hefur aldrei verið talað áður um misnotkun að hvað leiti? Kannski ekki fara eitthvað djúft í það núna sko, en að því leiti að sko, við erum svo veist, hvað gerist þegar búið að misnota mig hvernig líður mér með það mm-hmm. hvað er að gerast innra með mér mm-hmm. af hverju segi ég ekki frá þessu hvað er skömmin öll sem að liggur af hverju liggur öll skömmin á mér og þetta er í bókinni geri ég þessu sem líka kannski ekki alveg að fara út í hérna djúf sko, en þá geri ég svo vel skil því sem að heldur okkur svo föstum að því ég veit hvernig er að losna undan þessu mm-hmm. og síðan þá hef ég hjálpað hundruðum Já, örgla, þú veist, allavega hana, veist, rosalega mikið af fólki að skila skömminu raumverulega. Mm-hmm. Af því að, þú veist, og nú er ég alls ekki að gera lítur ykkur öðru en eitt þannig. En það er svo oft sem að við höldum að við séum búin að skila skömminu en við erum ennþá að bera hana. Mm-hmm. Af því hún er ennþá í hegðunni minni. Mm-hmm. Skila að því ég er ennþá að horfa ákveðið á mig og á ekki þess að uppreist æru raumverulega. Þú veist, þannig að
bókin er rosalega mikið uppgjör fyrir fólk líka sem hefur lent í ykkur svipuðu og líka til að hjálpa okkur að hugsa svo við tölum upp í byrjunni en áður en að við fórum inn í útsendinguna hvað viljum við sem samfélag við menn og konur sem lenda utangátta skilur við viljum við bara afneita því og segja sem vandi sér ekki til refsa þeim aftur og aftur og, veist, og henda þeim í fangelsi aftur og aftur og svo bara kannski næst brjótastöðin heima á þér eða ráðast á þig eða ræna þig veist, og í okkur sem samfélagi eða viljum við gefa fólki von á því að eiga endurreisn af hverju erum við svona háa endurkomutíðinni fangelsi, af hverju það getur verið að við getum sem samfélag gert eitthvað til þess að hjálpa fólki að því það hlýtur að vera betra að fólk feti veginn sem ég fetaði heldur en að halda áfram að vera fast inn í systeminu En þú sagðir á þann að það hafði ekki verið refsing fyrir þetta með álit annara og dómhörkun og allt þetta en hvernig að koma út í samfélagið og hafa orðið manna bana þú veist, ég gef mér það einhvern veginn að þó maður sé búin að taka út refsingu að þá sé samt mjög stór hópur af fólki sem hugsar hann þarf að taka út refsinguna áfram sko. Ég er alveg ennþá að díla við það skilur og ég geri mér alveg grein fyrir að núna sem nú er ég að vinna við að hjálpa fólki upplaust sko, sem ráðgjafi og einnig sem markþjálfi og líka mikið að hjálpa hjónum og einstaklingum, þú veist. Og ég ger mér alveg grein fyrir því að einhverju munum dæma mig, bæði þegar ég fór í Harmageddon, þegar ég hérna talaði þig þegar bókin kemur út, en það sem ég að horfa á bara heildamyndin, og ég verð að gera það, ef ég ætla að því að mig langar til þess að samfélaga okkar sé heilbreiðara. Hvað gerir maður til að bæta upp fyrir? Getur ekkert gert til að bæta upp fyrir svona, sko. Ég fór að tala við fjölskylduna. Þú veist að það var alveg ótrúlega magnað. Þú veist að, hérna, þú veist að hvað átti ég að segja við þau? Þú veist að þetta, þessi svo kvöldlega nýjendur spór, sko. Þú veist að maður fer að segja hvernig geti bætt fyrir það sem ég geti gerði þeir, sko. Ég get ekkert sagt það við þau, skilu. Já, hvernig geti bætt fyrir þetta? Ég get ekkert bætt fyrir þetta. Það var bara dónaskapur að minni álfu að segja það við þau, veist, en það sem ég sagði við þau bara, veist, ég veit ekki eins og hvað ég á að segja við þig, skilur. Mér finnst þetta bara hræðilegt, það sem ég gerði og ég get aldrei bætt fyrir það. Bara get aldrei nokkuð tíman. Veist, út af því að það sem ég tók frá þeir er eitthvað sem að er ekkert að bæta fyrir. En þið megi samt bara vita að alla ævi að mitt líf frá mig núna, þú veist, og þangað til ég fer héðan það mun snúast að stuðla heilbrigði. Þú veist, til þess að þú veist, ef ég get forðað einum frá því að taka eitthvað svona dýrmætt af ykkur möðrum þú veist, þá er það allt orðið þess virði, sko. Mm-hmm. Hvað er þetta? Er svolítið, þetta er viðkvæm umræða. Rosalega viðkvæm, sko. Þetta með að hérna, fólk sem gerir hluti og svona ultimate er náttúrulega þú tekur líf. Að þá erum við með kerfi sem segir þú takk út refsingu og Ísland erum við ekki með dauðarefsingu, erum heldur ekki með lífstíðadóm en fólk situr kannski lengi í fangelsi en það er aðeins að verða breyting eins og bara Tolli Morten sem við verða að fara mikið inn í fangelsin það er að verða breytingar aðeins í kringum hérna, það sem Ásmundur Einar félagsmálaráðherra er að gera núna við erum kannski á einhvern nátt að stíga ákveðin skref í þá átt að þó að einstaklingar gerir hræðilega hluti þá tapa allir á því ef þeir halda áfram að gera hræðilega hluti sko nú að vitna í yndislegu eiginkonu mína sko sem að það var oft talað Baldur sko fyrir og eftir Krist og fyrir og eftir Barbaru já yndislega konu sem að þú veist hefur verið ótrúlega mikið gjöfinn í líf mitt sko þú veist, og við höfum saman átta börn og, sem er ótrúlega yndislegt en það er þetta sko öll börn eru mín börn ef að samfélagið hugsa þannig ef við erum að hugsa þetta skilur ef við erum bara samfélag hérna við erum hérna bara Reykjavík, Ísland þetta er eitt samfélag öll börn eru mín börn skilur bara, þú veist ef við getum hugsa meira þannig ef bókin getur valdið því að fólk fyrir að hugsa eins meira þannig, ok, kannski er það ekki að hagnast að ég geti bent á eitthvað og sagt þetta er vondikallinn, þú veist var það erfitt, já, ég held ég myndi aldrei fá vinnu næsta þar, bara aldrei nokkuð tíman, þú veist, ég fæ aldrei vinnu bara, hver heldur að ráða mér vinnu
síðan bara veist, að þarf að finna upp okkur að gera eitthvað. Ég er samt búin að vinna hjá bara veist, vera bara í stjórnunarstöðum hjá þekktum fjármálafyrirtæki, þú veist, ég er búin að vera í stjórnunarstöðu hjá sölufyrirtækjum, þú veist, alls konar, þú veist, símafyrirtækjum og bara rosalega miklu af því að ég kannski fekk þennan styrk þegar ég fann hérna innra með mér þetta sem að vantaði, sem að hafa Kristur fyrir mig, skilu, þá fekk ég eitthvað styrk til að halda alltaf áfram. Þú veist, einhvern að gefast ekki upp að þú veist, það voru miljón tæki fyrir mig til að gefast upp sko. Þú veist, þegar ég var að gera upp til dæmis bara við mömmuna þú veist, þá kem ég bara að forsýðu DFF gerði ekki upp fyrir núna en þú veist, ég er samt eitthvað rembast við að gera allt upp, skilur þú veist, en einhvern veginn er alltaf bara í mínus þú veist, allt sem ég geri er einhvern veginn bara og það var rosalega erfitt en það sem að ég hafði þá var þessi innri styrkur sem ég fekk í gegnum trúna. Þú veist, úr því að vita hver ég er og hvers ég er. Þú veist, að ég er ekki, þú veist, ég er ekki brotin sem ég framdi eða brotin sem voru framin af mér, á mér. En það sem segjum börnin, að öll börn séu mín börn, er það ekki dálítið lykillinn að, sem sagt, að við horfum á, sko, Ásmund Reynar félagsmálaráðherra sagði þetta viðtalið á mér að fangelsin væru, með kannski einhverjum undantekningum, birtingamyndin þar sem samfélagið hefur brugðið börnunum sínum verst. Algjörlega. Og þá hugsa maður einmitt í staðinn fyrir að við séum að grípa í taumana eftir að allt þetta er búið að ske verðum við ekki eitthvað eins og samfélag að fara að horfa hvernig getum við grípið í taumana þegar að börn eru við þannig aðstæður að líkunar eru að þau muni enda þarna eða heldur áfram. Algjörlega og það er það sem að lífið mitt fjallar svolítið í dag það er svolítið sem þessi bók fjallar það er svolítið sem að það sem ég er að gera hjá lausninni fjallarum það er svolítið það sem ég er að gera í kirkjunni fjallarum það er svolítið sem ég er að gera heima hjá mér fjallarum og ég ger mér líka grein fyrir þú veist, þetta er alls konar hvað með börnin mín? Hvað með börnin mín þegar bókin kemur út eða þetta viðtal kemur út af því að það er alltaf þessi ég verð alltaf umdeildur, ég ger mér alveg grein fyrir því. Hvernig er það eins og með börnin, þú veist, eins og þú ferði í svona viðtal og talar svo hluti? Á hvað aldri eru þau? Á hvað aldri eru þau? Það er vantalega misjæmt hvað þau vita mikið. Já, frá 5 ára til 28 ára. Já, þessi eldri vantalega vita... Vita allt og ég hef líka, svona, þú veist, alveg niður í 10 ára hef ég alveg sest niður með þeim. Já. En við, hérna, við litlu dúlunana hörpahafi sem er skýrði einmitt í höfuð á litlu systur minni. Ég er ekki að segja henni þetta. Nei. Skilur það. Og sko... Ég veit ekki, sko, fyrir mig að lesa sjálfa mig á þessum tíma fyrir þá sem þekkja mig í dag sem er að starfa með mér í kirkjunni sem hafa verið að starfa með mér í mörg ár veist, þau bara fyrir fólki sem að ég er að starfa með erlendis veist, ég er mikið að fara erlendis líka og tala og ráðstöndum og svona að fólk skilur þetta bara ekki, veist, það bara trúir þess ekki og þegar ég er að skrifa söguna mín þá trúir þess ekki heldur veist, og þetta er ég sko bara, ef ég hefði ekki haft allar skýrslurnar, það myndi þetta bara hljóma eins og einstór lygasaga. Þú veist þú, þetta er svo þetta er svona alltaf svo hróttaleg dæmi en þetta er samt dæmi sem eru í gangi að núti og þótt að mitt sé svona öfgakent þá er sársöki bara sársöki svolu. Þú veist það er ég geti alist upp í það bara til að fá aldrei að heyra orðin ég elska þig og það hefur bara gríðaleg áhrif á sjálfsmyndina mína. Þótt að mér hafi verið synd þú veist ég fekk að borða og ég veit alveg að mamma og pappi elskuðu mig. En af hverju fekk ég ekki að heyra það, sko? Einmitt. Þú veist að, þannig að fyrir okkur öll sem erum í þessu samfélagi, þá er svo mikilvægt að við höldum utan á samfélagi, hvað get ég gert? Og það er það sem að kannski trúin hefur gert svo mikið fyrir mig, er að horfa og sem að, þú veist, að horfa út fyrir kirkjuna, þú veist, hvernig getum við hjálpa þessu samfélagi? Veist, hvernig getum við verið til staðar fyrir samfélagi? Haltu lífið var partur af því. Það sem að við fengum forseta Íslands með okkur í liði, sko, það sem við heldum bara ráðstefnu bara vandan sem er í gangi. Akkurat. Af hverju? Af því að öll börn eru mín börn. Það er ekkit betra að þín börn fari í eitilif heldur að mín börn. Það er ekkit betra að sé að vera að brjóta þínum börnum heldur að sé að vera að brjóta mínum börnum. Og ef að við sem samfélag getum komið svona í kringum, manstu þetta landsliðinu? Manstu hvernig við komum í kringu það?
þetta var geggjað. Það var bara, það var ekki farið á klósettið. Mm-hmm. Fólk bara, þú veist, bara allir bara að lyfta því upp, veist, og ég var að hugsa sko þessum tíma og eftir þetta, þú veist, hvað gerist ef við komum svona utan börnin okkar? Hvað gerist ef við förum að hugsa lengra heldur en bara mín börn? Mm-hmm. Hvað, þú veist, hvað gerist þá fyrir samfélag okkar? Mm-hmm. Það þá sem að við sjáum breytingar, þú veist, og því geggja sem að gerast í fangilsan, því geggja að fólk sé fara að hugsa, hey, wow, þú veist, er kannski til eitthvað betri leið? Það er náttúrulega að við sem samfélag erum ákveðin hátt og ég hafði unnið fjölmiðlan í öll þessi ár. Það hefur verið svolítið þægilegt einhvern veginn að skópla því bara undir teppið að þetta er bara öðruvísi fólk, þetta er eitthvað annað en ég mm-hmm. og það er bara einhvern veginn, einmitt, í staðinn fyrir að við kannski horfum á þetta, þetta kemur okkur öllum við. Sko. Algjörlega, og þetta kemur okkur það mikið við, sko, að, þú veist að þetta gæti orðið barnið þitt, sko. Mm-hmm. Skilur, þú veist að, þú veist að þetta, þú gæti verið mamman sem er að, þú veist, þarf að fara upp á litlarinn í heimsók, sko. Einmitt, og eins og þú segir núna, við erum búin að tala eins og með þessi opíóðalíf og þetta með litlusýstuðina, mm-hmm. það er annars svona önnur svona umræða sem við þurfum bara að taka sem samfélag. Það er náttúrulega ekki, það gengur náttúrulega ekki að sé að stráfella þeirna bara unglingar út af, þú veist, og sumir þeirra kannski bara, er ekki einu sinni í óreglu, bara lendi í vitlusu partí. Algjörlega, og bara hvað eigum við, þú veist, hvernig getum við sem samfélag komið í kringu þetta? Við erum búin að vera í stríði við, þú veist, fíknefnasalana. Og hvernig gengur það? Já, en alltaf bara komið svona frá því þetta War on Drugs byrjaði með Richard Nixon að það er svolítið komið nógu langur tími til að segja að það hefur ákveðan bara feila, sko. Já, bara algjörlega feila, sko. Þú veist, en hvernig, hvað getum við gert í forvörnum? Þú veist, hvað getum við gert? Þetta er eins og ég held mikið að námskeiðum og er mikið í því að halda námskeið og svona og fólk situr oft eftir námskeið og segir bara, að hvað sagði mér þetta enginn? Þú veist, eins og ég með námskeið sem heitir, sko, hérna aðstandandi sem er kannski bara, ekkert endilega bara fyrir, við erum öll aðstandendur og einhvern hátt, sko. Mm-hmm. En þessa hjartans meðungun, þessa, þetta compassion eða já, hjartans meðungun er kannski réttast og orðið yfir það. Þú veist að við erum alltaf að reyna að stýra fíklónum okkar. Einmitt. Þú veist að hérna, við erum alltaf með þessa pillur, hérna, já, þarf ekki að vera meðferð, þarf ekki að, þú veist að við erum ekkert að elska þá. Þú veist og það sem að munurinn sem ég sá, að því að sko, sískinni mín hafa öll lent utangátta í lífinu. Skilur, öll lent, þú veist, og tvær stelpur dánar, þú veist, og við hinir verið mjög nálaugt döðanum mjög oft. Og sko, þetta er, og ég var alltaf með þetta, þú veist, að þú verður og þú þarft og neða, nú þarftu bara að vera edrú og þú verður og þú þarft og hvað með börnin, hvað með þetta og maður var alltaf í sem ótta, sko. Og ég sá svo rosalega mikla breytingu þegar ég sagði bara við eitt bróður minn, ég sagði bara, hey, þótt þú sérst að velja þessa leið fyrir lífið þitt, þá elska ég þið samt. Og ég ber fulla virðingu fyrir valniðinu. Því að hvað er að dyrma þetta sem við eigum? Það er valið okkar. Mm-hmm. En meðvirknin, hún er svo sjúk og hún viðheldur oft fíkni í vandanum. Og ég sagði bara, þú veist, ég vil ennþá vera í sambandi við þig og ég bara elska þig. Þú ert að skrifa söguna hérna, skrifa hana bara eins og þú vilt, en þú veist, ekki loka á mig á meðan. Þú veist, ég ætla ekki að skipta mér að hvað þú gerir. Mm-hmm. Þetta bara hreyfði við hún. Einmitt. Þú veist bara, wow, ok, býttu, heldur hann ekki vita að hann var að kasta lífið sinna glæ? Mm-hmm. Heldur hann viti ekki að hann þurfa að fara, maður veit þetta allt. Einmitt. Þetta er náttúrulega, þetta er þetta sko sem er oft mjög erfitt í framkvæmd sem er að hugsa oft þannig hérna, elskaðu fólk þegar á það minnst skilið. Akkurat. Og eins bara eins og ég hitti litla bróður minn og hann var búinn að sprauta sig með ykkur ógeði og bara nú verði ég að vera edrú ammælisdagurinn hans og ég fór út í bíl til hans og veistu, ég horfði bara á hann og ég lagði hendina á hann og sagði rosalega lítur þetta að vera erfitt maður. Mm-hmm. Ég ætla að fara í meðferð, veistu, ég horfði bara í augun á hans og bara, veistu, bara ég elska þig. Mm-hmm. Og svo lítur þetta vera erfitt og bara og fann raunverulega til með honum. Mm-hmm. Og þetta getur maður gert ef maður lærir að vinna með sinn eigin sársauka. En á meðan ég er með sársaukan, ég er með samviskubiti, ég er með allt þetta hérna, þá er ég jafn mikið að viðhalda ástandinu. Mm-hmm. Veist, þessna þurfum við öll að byrja bara á sér hérna, sko. Og það sem að ég sé aftur og aftur og það sem að Kristur hjálpaði mér svo mikið við er að haldi hendina á mér með að ég var að horfast í augu við dökku staðina innra með mér, sko. Einmitt. Þú veist, bara, þú veist, það er, þú veist, þeir sem að ná árangri svolfi eru þeir sem að þora að horfa í speilin. Mm-hmm. Þegar þora bara gangast við sér. Mm-hmm. Og það er bara ógæslega erfitt og þú átt ekki,
guðið eða eitthvað til þess að haldi hendina ára með hann. Því það er það sem að vera með alltaf laup undan, eða ekki? Góð punktur. Erum við ekki alltaf, þú veist, það eru alltaf... Jú, að því maður horfir sko á svona innan gæsalappar sína dekstu hliðar eru náttúrulega mistökkar hjá okkur, þá, þá er það þar sem að maður kannski afneitar sjálfum sér. Akkurat. Mest. Já. Og hérna, og það er kannski það sem kemur síðan í veg fyrir að þú náður að leysa þessar hliðar upp sko. Akkurat. Og það út af því að sko þá verður sem ekki sko á sem ekki átök innra með þér af því í hjartanu er virðið okkar. Mm-hmm. Virðið er ekki í því að ég er núna einhver prestur eða pabbi eða hérna þú veist einhver framkvæmdastjóri þarna eða virðið mitt er ekki því sko. Virðið mitt er í hver ég er í hjartanu mínu. Mm-hmm. Stu, og hjarta mitt hrópar ég get en ég er alltaf að slökkva það ef ég þori ekki að horfast í augu við það sko. Mm-hmm. Ég þarf að, og þar næ ég að skína þegar ég komið þangað. Þú veist, þá nær eitthvað að skína frá mér. Mm-hmm. En ef ég er ekki þar, þá er ég alltaf í þessum átökum innra með mér. Einmitt. Þú veist, það er að reyna að sína þær eitthvað sem ég er ekki. Einmitt. Og þar verður, og við erum öll aðna einhverju leiti. Mm-hmm. En þannig gangan mín finnst mér svo, það sem að ég sá svo skýrt þegar ég eignast trúna. Því fekk ég kjarkinn til að horfa henn inn og segja bara, hey, ma, wow. Við erum að taka til hérna sko. Mm-hmm. Vistu, bara, wow, þetta var hver ég var en þetta þarf ekki að vera svo sem ég verð. Einmitt. Búir frá fórt eins og já. Hérna, hvenær er vona bókinni? Sko, við erum að gera lag núna mm-hmm. um bókina. Okay. Ég er með Hauki Há, hérna, rappara og prodúser úr Bandaríkjánum og hérna, Silvíu vingunum minni sem við erum að búta lag sem að kemur út úr í maí, sem okay. er svona uppbytun. Okay. Ég er að vonast þess að hún getur komið út í september. Svona síðastalega. Frábært. Já, mjög spennandi. Takk fyrir koma. Takk. Takk æðislega fyrir að horfa og hlusta á þættina mína. Ég kann ótrúlega mikið að meta það. Það eru þetta þið sem að gera það að verkum að ég get verið að halda áfram að gera þetta. Og með langar að biðja ykkur, það veri rosa vel þegið, að subscriba hér á YouTube rásina mína eða á Spotify eða podcast appinu.